Объединили бы усилия и проводили их и в информационном поле более ярко, да, что мы финно-угорские народы, которые проживают на территории Удмуртии. Огазеяськыса ужано. Валтӥсез малпан Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн ужан радлыказ ӵектонъёс дасян вылысь люкаськем кенешонлэн. Татьяна Ишматова пусъе: мукет улосъёсы потыса, мед со луоз Татарстан, Башкирия, котьку но юан куриське, кыӵе луонлыкъёс татын кылдытэмын удмуртъёслы. Соин Удмуртиын улӥсь калыкъёслы но таяз радэ вераськон мынэ финн-угор чыжы-выжыосмы сярысь кылзэс, лулчеберетсэс азинтон вылысь юрттэт сётоно. Асьме дорын но со калыкъёс, кудъёсыз уло, асьсэзыз мед шӧдозы, ну, кызьы, гань-ганьо ведь, что соос татын асьсэ музъем вылазы озьы ик уло, и что ӵош кариськыса асьмеос тросгес, наверно, быгатӥськом лэсьтыны но и утиськыны но капчигес озьы. Соин ик кенешонэ удмурт мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но кивалтӥсьёссы, дышетон, лулчеберет удысын ужасьёс сяна, мордва но пор калыкъёслэн огазеяськонъёссылэн тӧрооссы ӧтемын вал. У нас девять общественных организаций финно-угорских, да? К сожалению, мы не всех их знаем, и не со всеми мы работаем ещё вот так тесно, как хотелось бы. В этом году мы планируем провести марийский национальный праздник Семык в Камбарском районе. И вот на этот праздник я бы хотел пригласить тоже. Кенешонын ӵошен ортчытоно ужрадъёс сярысь вераськон мынӥз. Ваньзы пусйизы, нимысьтыз саклык егитъёслы висъяно, уго 1990-тӥ аръёсы пӧртэм ӧръёсъя туж пайдаё ужась МАФУН огазеяськонлэн ужез та вакытлы чусомиз. Нош Удмуртиысь егитъёслы вань мар сярысь вераны но, возьматыны но. Чакламын Удмурт шаерын ортчытыны егитъёслы форум. Та форуме чакламын люканы общественной организациосысь пӧртэм егитъёс, соос тодматыны быгатозы, маин, кыӵе сюлмаськонъёсын соос ужало туннэ, кыӵе тунсыко проектъёссы вань. Со сяна, малпасько, пичияк дышетон люкетэз но луоз, малы ке шуоно улон воштӥське но, кулэ выль технологиосты асьме ужамы кутыны. Егитъёсты нимысьтыз бугыртэм потэ кадь, о ведь, соос но мед пыриськозы шуыса. Дышетӥсьёсты, анай кылъя ужась дышетӥсьёсты огазеяса. Но озьы, конечно, палэнын улӥсь удмуртъёсмы но трос бере, соос но мед итӥськысалзы асьме ужрадъёсамы, сое вот ваньзэ туннэ, малпасько, радъяны мед быгатысалмы одӥг планэ. Ӵектонъёс пӧлын финн-угор егитъёслы форум сяна, улос куспо арт-экспедиция, Гербер, Семык, Шумбрат йӧскалык праздникъёсты паськыт ортчытон, финн-угор кышномуртъёс пӧлын онлайн-марафон радъян но уно мукетъёсыз. Елена Плотникова, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Иворъёс».